มายังวะขึ้นแล้วโอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเอ้ยทำไมมันเป็น18อยู่อ่ะไม่เป็นไรวันนี้รีบไลฟ์ครับก่อนที่เน็ตมันจะห่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือเดี๋ยวนี้มีโอกาสสักนิดสักหน่อยก็ต้องมาไลฟ์ครับไม่งั้นไม่ได้จริงครับเดี๋ยวมันจะพังเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ไงรีบไลฟ์ก่อนเน็ตเน่าครับมาไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับวันนี้ก็เริ่มเลยแล้วกันนะก็คือผมจะมาทำเควสเนื้อเรื่องในฮิด้านะครับก่อนที่จะมาทำอีเวนต์เนาะอีเวนต์เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะทำวันนี้เลยหรือว่าจะทำพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะมาอีกวันหนึ่งใช้กุญแจ1 ดอกโอเคแล้วก็อาจจะไปเก็บเดนโดคูลัสด้วยนะครับเริ่มตรงนี้เสียงมันเบาหรือผมคิดไปเองวะเนี่ยนะเช็คก่อนโอเคน่าจะผมคิดเองโอ้เรามาที่นี่ทำไมเนี่ยอ้าวเดินตามหลังเลยตามหลังดุกๆเลยสวัสดีครับ Oh, hey there. It's been a while, hasn't it? What have you two been up to? ก็ยังเหมือนเดิมผจญภัยไปทั่วครับ Seems like you've been enjoying yourselves. ก็นิดหน่อย What are you up to now? I'm just looking out for some leads while getting some fresh air. Oh. I noticed that I have some blurry memories after saving Ermin's soul. I almost feel like there's still something extremely important I need to do. But I can't remember what it is. What is that? อะไรอ่ะอะไรอ่ะDon't worry, we'll help you remember. แปลกนะเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อย Thank you so much. Since you're willing to help, I have something I'd like to show you. โอ้มีอะไรให้ดูด้วยนะเนี่ยมันคืออะไร Oh, it's beautiful. It looks like it's filled with some kind of power. I found it in the sanctuary of Suristana, but I have no recollection of it whatsoever. It's filled with pure elemental power that is quite similar to mine, but yet it's also a little different. It's very likely that it's connected to my foggy memory, but I can't figure out what it is. แต่ความทรงจำอันนี้มันเกิดได้ไง Traveler, do you have any ideas? มันแปลกๆนะตอนนี้มันแปลกๆอ่ะ You know, Nahida, we just happen to be going on an adventure right now. If we find anything, we'll be sure to let you know right away. Thanks, you two. I didn't mean to trouble you again. Don't mention it. Besides, ผมเปลี่ยนปกไม่ได้ครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตอนไลฟ์จบแล้วกันเนาะHey, get out! You shouldn't be around here! I'm sorry, Lesser Lord Kusanali. Fungi don't usually come near this place. Last warning! Get out before I kick you out, you hear? Hang on. I think it's trying to tell us something. But Great Dendro Archon, it's a monster! Please, don't worry. I think I understand. Seems that it wants us to follow it. You can understand it? Even though different creatures have varying habits and ways of communicating, the emotions we experience are all the same. คุยกันรู้เรื่องว่ะ Anxiety and fear. เอาว่ะได้ล่ามละได้ล่าม Well, fungi are kinda cute, but
true. เหมือนมองโกเฮดนะ Let's go take a look. All right, lead the way, little fungus. Although they all look about the same, some fungi are friendly, while others are super aggressive and attack anyone they see. It can't be helped. Perhaps in their eyes, humans are like fierce monsters as well. ตามน้องไป After all, they can't distinguish which human behaviors are hostile or not, and it'd already be too late for them once humans have drawn their weapons. Hence why they tend to strike first, rather than waiting. That's not too different from how humans think sometimes. That's what I meant by shared emotions. ไงบินดุกเลยเอ้ยอะไรอ่ะบาดเจ็บเหรอ It appears it was in a hurry because of this unconscious fungus. Seems like they might be family. So maybe this fungus wanted to bring Nahida here to help its family member. Probably. Although fungi are simple creatures, they're very sensitive to elemental power. Maybe it noticed me on my way back and thought I'd be able to help. I'll take a look. I should be able to help if it's just a common illness. What is it, Nahida? นี่อย่างวะ Strange. Very strange. This fungus didn't develop from a spore. It's an elemental life form. อ๋อ An elemental life form? Yes. Although the fungi you normally see are capable of using elemental powers, they're merely borrowing elemental power from nature around them. As for this fungus, it has elemental power flowing through it. Definitely not anything like your typical fungus. อย่างวะเนี่ยมันเป็นแค่ข้างนอกที่เป็นฟังกัสเหรอ Exactly. เหมือน This มิ is มิกอะไรเงี้ยเหรอ very interesting. I've never seen anything like it. So this is a first even for Nahida. But that's not all. There's a large void within its elemental power. The void is stopping the elemental power from flowing normally, which must be why it fainted. So do you think it'll wake up if we can fill the void? Yes, and I just so happen to be good at this sort of thing. I'll see what I can do right away. No, กลับเป็นปกติแล้ว My power was compatible. Looks like everything is fine now. Lord of Dendro? Is it really the Lord of Dendro? เฮ้ย พูด Oh, ได้ I ด้วย can't believe the Lord of Dendro saved me. Thank you, as well as the stranger in next to you. สิ่งมีแปลกหน้า It can talk? ไม่ถึงไพมอนหรือ I สิ่งมี didn't แปลกหน้า expect such a strange creature to make a sound like that. Seems I'm just as shocked as you are. เออ Of course Paimon can talk. Paimon isn't a strange creature. Paimon's just... Paimon! Hello, Paimon. I am not yet able to evaluate an organism's intelligence from its appearance. เฮ้ยเรื่องรอบนี้น่าสนใจดีแฮะ มีอะไรแปลกๆด้วย Oh, well, no need to take it seriously. It's no big deal. But does Paimon really look so dumb that people might think Paimon doesn't know how to talk? You misunderstand, Paimon. A mouth is used for eating, breathing, and other functions that are more important than speaking. ทำไมมันดูฉลาดอย่างวะตัว A เนี้ย creature may not speak, even if it has a mouth. I've never seen a creature like you before, so I dared not make the assumption that you could speak. Even if you do possess a number of human traits, it is still very common for creatures to have similar external forms but completely different interiors. นี่ Just คือบิน like ให้ดูด้วย fungi and slimes. Did this fungus study at the academia? It seems even more talkative than Paimon. เออ You're not a fungus, are you? That's correct. This might be surprising to you, and I'm sure that you must have questions. เอาแล้ว น้อง Let's สอง find ตัวที่เหลือ somewhere ข้าง else ๆ อ่ะ to talk. It
it might startle my fellow family members if I speak too much using this strange voice. Me, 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 me. It says that it's very thankful for your help. What อะไรอ่ะ I was confident that I knew of all the creatures in Teyvat. Even if there are ones I've never seen with my own eyes, I thought I possessed all the relevant knowledge about them. However, even if I were to lay out the traits of all elemental life forms, you don't seem to match any of them. What are you? And where did you come from? I come from an ancient race. We have existed for a very long time, possibly longer than any records in existence. อ๋อน้องเป็นตัว My อย่างนี้เหรอ home was filled with flowing water and great mountains. Lush grass covered the land, and my family and I lived in bliss and happiness. Until the apocalypse came and changed my home forever. A horrifying power consumed all there was. The seeds of catastrophe nested and grew inside of us, twisting and warping us, causing us to lose control. We were victims of the apocalypse, yet in time, we also became the apocalypse itself. The What apocalypse? I'm not sure what it อย่างวะ means เนี่ย either. It sounds like some kind of old fable. It's a long and complicated story. It will take me some time to explain it clearly. Don't worry, we'll listen. Please continue. I was lucky and managed to survive. Afterward, I left with some of my family and came to Sumeru to search for a way to rescue my homeland. We came in contact with many species and learned from their cultures and knowledge, hoping to understand the truth behind the apocalypse. We later found out that humans know the power of the apocalypse and refer to it as forbidden knowledge. เอ้าเอ๊ะแต่มันเป็นไปได้ยังไงวะ Your home was destroyed by forbidden knowledge? Does that mean you're from the desert? It said that they are looking for a way to save their homeland, but the catastrophe of the desert should have ended a long time ago. The Lord of Dendro is correct. We are not from the desert. I would very much like to tell you the location of my homeland, but unfortunately, I've forgotten. อ้าวลืม That ไป may ซะแล้ว sound a little odd, as it is very important to both me and my family. Yes, how could you forget? I am a life form that was contaminated by the apocalypse. A part of my knowledge and memory was taken away as the contamination inside of me was purged. Ah, I get it now. So the void of elemental power was left behind from when the forbidden knowledge was purged. I'm sorry. I hadn't considered that kind of possibility. That's okay. Lord of Dendro, there is no need to apologize. Without your help, I would have lost more than just my knowledge and memory. And not only did you save me, but you've also already rid the world of the remaining forbidden knowledge, right? That's right. The forbidden knowledge is no more, and your homeland should be safe now. อืม My home should be safe now. We can go home. For the longest time, this moment has only seemed like a dream. I never knew it would become a reality so quickly. I was unable to fulfill our calling. I never found a way to save my homeland, and I have even forgotten where it is. It's not your fault. You've already done everything you can. Every species paid a grave price in the fight against forbidden knowledge. This is not a responsibility you should carry on your own. You mentioned that there were other survivors besides yourself. Where are they? Maybe they'll remember. The apocalypse put us through immense pain. Many of my family members have already met their end. I'm not sure who else is still alive. Don't worry, I should be able to find them. Just leave it to me. I'll leave the rainforest to the Aranara.
And as เฮ้ย for เจ the ออะไร city, น่ารักอีกแล้วเหรอ there are a few nice kids that should be willing to help. Oh yeah, they'll give us a hand. Give me a moment. I'll contact them right now. ว้าว ว้าว That should do it. อันนี้คืออะไรส่งสัญญาณ It เหรอ may take some time to find them, so let's wait for a bit. Thank you, Lord of Dendro. We all believe that you will keep your promises. The moment I saw you when I awoke, I had a feeling you were here because of the agreement. Agreement? You might not remember, but this is a prophecy that we deeply believe in. That the Lord of Dendro will bring us home once the catastrophe comes to an end. Ah, I see. I'm sorry. มันเกี่ยว There ข้อง are กับ also some blurry segments in my memory as well. เอ๊ะ I'm แป very ลกๆแล้วเนี่ย concerned about your homeland. This is something I should help with. It's really no trouble to me at all. Would you all be willing to come with me somewhere as we wait? The more family members that can return home with me, the better. But didn't you say that you don't know where they are? Yes, but I know their end. I will explain it to you along the way. ครับบทที่หนึ่งฮะไม่ใช่บทที่หนึ่งอะไรนะเปิดในเรื่องแล้วมึนแล้วเนี่ยไหนจุดจบเหรอเขารับจบเหรอโอ้ There's something that I'm very concerned about. ความทรงจำที่พลาดเลือน Yes. I didn't mention it just now, but do you remember when I told you that the power in the crystal is very similar to mine, yet also different? The elemental power inside the crystal is completely identical to that of the fungus. What? Exactly. The prophecy that it mentioned was probably an agreement that I made with an elemental life form that once represented its race. I had to deal with the forbidden knowledge to save their homeland. The process, however, took away some of my memories. That sequence of events would explain the persistent feeling that I had unfinished business. Makes sense. Too bad it's unable to tell us more. Yeah, I've been trying to think of a place that fits the description of its homeland, but I'm unable to come up with anything. ต้องไปดูก่อนไหม Agreed. I really want to send them home, so they won't have to wander around anymore. น้องเขาจะพาเราไปไหนเนี่ยดูรอยดิ The road here is a little rough. I'll lead the way. ก็ไม่เดินยากเท่าไหร่นะ Paimon can handle any road. เอ้อ Enemies! You're up, traveler! ไหนมีแก๊งเนี่ยนะ โอ้ย แค่นี้เองเนี่ยปะเอาเหลือตัวหนึ่ง Quietly now. ตัวนี้มันถึก โอเคปะชิว Amazing. With such skills, you all would have definitely been able to find a way to survive the apocalypse. Hey! Paimon has been meaning to ask. You all didn't originally look like this, did you? No, we didn't. The appearance of our kind will change according to the environment. After communicating with various living organisms in Sumeru, we discovered that fungi are the life form most adapted to live in these lands. Thus, we gradually took the form of fungi and became a part of their group. It's hard to believe that's even possible. The most important instinct any life form possesses is adapting to the environment.
I don't think that should surprise you, Paimon. Your hand is shaped like that for a reason, so you are able to grip and use tools more easily. The reason why fungi absorb elemental power is to blend with the environment and fend off natural predators. We are dendro life forms, one of the most ancient life forms in this land. That is why we are so adaptable. So you mean, if Paimon wanted to, Paimon could change into a different form as well? Not as freely, I'm afraid. You would require a long time to make that happen. Although this is common sense to us, it is still extremely difficult to explain. Putting it as simply as possible, changing form requires energy, and energy comes with time. You cannot make a sprout grow into a giant tree instantly, nor can you force a tree to bear fruit overnight. I see. Humans have a term for this. It's called growth. Ah, you're so smart, Nahida! Paimon gets it now! Growth. I see. Yes, then this is what you would call growth. A most beautiful word. I shall enjoy it more as we walk. How much farther is it? จะพาเราไปไหน We're เนี่ย about halfway there. You're doing great, Paimon. Do you need me to carry you on my back? ไพมอนโดนตลอดเลยเว้ย Huh? Oh no, Paimon was just curious. Paimon isn't that tired. You seem to enjoy taking care of others. You think so? Does the Lord of Dendro need to be carried? อ่ะ That would be awkward, wouldn't it? Why don't you fly up and sit on top of my head? We can figure out who will carry who later. We have monsters. ไม่มีอะไรไพมอนอย่าตะโกนเลยอ่ะ เคลียร์ง่ายๆนะวันพวกนี้ No matter whether it's tired or not, my child is always happy when I put it on my back and give it a ride. Child? You mean the fungi we ran into earlier? Yes, one was my friend and the other was my child. Why can't your kid speak? Because it's just a fungus. I don't want my presence to change or affect the original state of the fungi species here. However, it is slightly different from an ordinary fungus. It seems to understand some human language, so I gave it a name. What Oh, then it must be a really cute name. You know, like Bongo Head. บองโกเฮอีกแล้วอ่ะ You have an odd taste for names. โดนด่า Huh? Paimon thinks that name is great. เออ Strange and cute at the same time. It's a name only Paimon would be able to come up with. That's right. The name I came up with was not as creative as Paimon's. I learned it from an adventurer. Its name is... I'm sorry, but I've forgotten. Seems like I've forgotten many important things. ซะงั้น Yes, I must remember it before I return. It's just as important as my homeland. Yes, this way. We're almost there. ทำไมมัน โอ้เดี๋ยว มันไม่ควรจะมีอยู่หรือเปล่า It's the withering. Yes, I have heard humans also call it that before. It's the last form we take when we are at the end of our life. Paimon doesn't understand. นั่นดิ มันเป็นไปได้ไงวะ It's trying to say that when they've suffered enough and reached the end of their life, they become a tumor of the withering. Yes, I would have also suffered the same fate if it wasn't for the Lord of Dendro's help. So, this is how the withering is formed?
Previous research has revealed that forbidden knowledge is the root cause of the withering. But even if forbidden knowledge has been completely removed, its influence still remains, which is why the withering remains even after forbidden knowledge has disappeared. They've been tormented by forbidden knowledge for a long time. It's understandable that they will eventually become the withering. But what a sad and pitiful end. When I left my homeland, flowers like these filled the fields. Each bloom represented an individual life. They grew in the pristine lakes, in the fertile soil, in my home, and in the homes of my friends. They grew everywhere, until the world suddenly lost all its color and became tainted and murky. But it's all right. Our life essence, elemental power, still resides in this flower. After an adventurer clears the withering, I will quietly draw near the area. If I can sense the elemental power of my companions, then I take them with me. But that would mean the effects of forbidden knowledge could have... It's okay. That's not important anymore. I just hope that they can all make it back home. It's not right to leave them to simply perish in the open like this. Now that we finally have the chance to return home, each one I manage to bring back will make me that much happier. I understand. Just leave it to us. มา So you're worried about me? It's fine. Forbidden knowledge doesn't exist anymore. It's natural to want to be overcautious when dealing with a highly venomous snake, but when all that's left is its skeleton, there's nothing to worry about. Paimon doesn't get what you two are talking about, but we're all ready to go now, right? Then let's do this! We've dealt with the withering countless times already. ไปเคลียร์เลยครับเคลียร์ไงว่าลืมถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็โอ้ชิดแล้วก็โดนตีอย่างเงี้ยยิงไปเอ้ามันทะลุมาโดนโถยนึกว่าจะหลบได้แปะแล้วก็เคลียร์ตัวนี้แต่มาที่โซนนี้ที่ไรนี่คือแบบมีเพลงแบบตื่นเต้นอย่างนี้ตลอดเลยโอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้หรอเคลียร์พวกนี้ด้วยสินะไม่นะเดี๋ยวโอเคเรียบร้อยครับชิวๆเลยทุกอย่างกลับมาเป็นแบบเดิมละอุ้ยอะไรอ่ะ It's the last of my kind that I'm aware of. So it wasn't able to make it to the end. If only it could have held on just a little longer. I hope that you will be free of this pain after returning home. Just thinking about how many elemental life forms have turned into tumors of the withering makes Paimon sad. It's okay. As long as elemental power still exists, then we will still be around. An external form is but a gift of time. Through growth comes change, and even abandonment of previous forms. However, our true nature is not so easily affected. It wouldn't have come to this if we were able to cure them earlier. But I will cure all of them. Even if it's just for the sake of the rainforest and all the life forms that live in it. Thank you, Lord of Dendro. It was a wise choice for us to place our trust in you and wait. Hold on. I think I got something. เมื่อกี้คืออะไรอ่ะเป็นเหมือนเรดาร์ส่องสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย Okay, I understand.
Thank you so much. What อะไรวะเนี่ย So, they found a fungus that matches the description I gave them. It's currently unconscious. It must be in a similar situation as I was. We should hurry and go take a look. Okay, follow me. ดูดีใจจัดเลยไปมีหลายตัวเลยนะเนี่ยมากันเยอะเลยเอ้ยไกลวะเนี่ยโอ้โหนู่นนะนี่ We're close now. It's just a little further inside. มีหลายตัวจัง There are so many fungi here. They're probably all ordinary fungi, right? เดี๋ยวโดนโจมตีโดนโจมตีแล้วโดนโจมตี They won't be happy to see us. หลายตัวเลยฮะ No fighting. These are all its family. Although we belong to different species, we've spent a long time living among the fungi. They are very important to us. They can be reasonable, as long as we try to communicate. งั้นไปเจรจาไปเจรจา You're the only one who can make it through, right? But you'll need Nahita's power if you want to save that fungus. I've got an idea. Can you teach me how to change into a fungus? ฮะ You want to transform into a fungus? But we don't have time for growth. Nahita is a god. Changing into a fungus should be a piece of cake for her. อะไรวะเนี่ย Even gods can't bend the laws of time so easily. Then we'll have to enter with the risk of being noticed. We may not be able to avoid a fight. But if spending some of my power will guarantee the safety of you and its family, then I'm willing to try. All right. You have great elemental power, so you may be able to do it. You will have to use power equal to that which is required to break through the limitations of time. I will lend you the relevant knowledge that I have. It should make your transformation process a little easier. All right, I'm ready. Changing into a fungus should be quite an interesting experience. Lord of Dendro, this is nothing to joke about. I am extremely serious about this. As am I. I'm not joking at all. All right. Let's not get hung up here. If it's really possible to turn into a fungus, then why don't we give it a try now? Okay. Good luck, Lord of Dendro. Wow, you really turned into a fungus. รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ It's actually not too bad. My perspective in this form isn't much different from usual. The unconscious fungus is just below here. Can you all help me determine which one it is? Oh, how do we do that? I'll get close to them while you make your way over from above. You should be able to identify them using elemental sight since they're elemental life forms. Then, all you have to do is repeat the correct answer in your mind. As long as I'm able to see you, then I'll be able to hear your answer. Okay, got it. Let me lure away the fungi up top and make way for you. All right, good luck, Nahita. Let's go, traveler. นี่คือเราต้องเล่นวะเนี่ยไม่ต้องเอ้ยทำไมปรับมุมมองได้ด้วยโอ้ไหนตัวไหนอะนู่นเหรอใช่ปะ There's a fungus on patrol in the center there. It looks pretty vigilant, so I'd better go around it. ซ้ายไปก็เจอไอ้หมอนี่ดิสวัสดีครับ Nana. เดี๋ยวเอ้ย It seems they didn't notice me. It seems that fungus won't be moving for the moment. I should hurry and make my way through. เอาว่ะนู่นนั่นน่ะตัวที่สลบอยู่น่ะเลี้ยวไปเลย This is the spot.
There are several fungi here. I'll hide and wait for the traveler to catch up. เอาแล้วเราจะไปยังไงอะอ้อมเหรออ้อมมาส่องดิเห็นตรงนี้มุมนี้เห็นอยู่ส่องสไนชัดเลยตัวนั้นแหละใช่เลยแล้วอะไรตรงนั้นอะ So this is the one. ที่เด้ง Understood. Nahida, what's wrong? I never knew that it was so tiring to change forms like that. I even used the techniques that it taught me. Seems like its warnings were not unfounded. The power of time accumulates slowly and goes unnoticed. A great price is to be paid if you wish to perform drastic changes instantly. Thank you for everything you've done. All seems to have gone according to plan. Now, we simply wait for it to wake up. Who are you? I apologize. Language is not easy. Need long time. ๆวันนี้เขาพูดไม่ค่อยเก่งเหรอ It's okay, I have good news. Let me explain it to you the fungi way. Apocalypse ended? Go home now? Yes, unfortunately, I've forgotten where home is. I was hoping you still remembered. I remember. เฮ้ย Really? จำได้วะ That's great! Home, Dendro Dragon. เดนโดดราก้อนเหรอ Dendro Dragon. Ah, yes, the Dendro Dragon. เฮ้ย I'm sorry, I just got so excited. I've probably never expressed such emotions before. But yes, our home is the Dendro Dragon. Oh, wait a minute. Hyman's confused. Do you mean the Dendro Dragon as in an elemental dragon? Like Dvalin? Yes, they're both dragons, but Apep, the Dendro Dragon, has been around for longer and has accumulated dense elemental power. But I don't quite understand. Why would you say that your homeland is a นั่นสิ dragon? งง Because we live inside the Dendro Dragon. ฮะ The Dendro Dragon. Inside. Very big. Mountains. Water. Trees. Us. There is an entire world inside the Dendro Dragon's body. The Dendro Dragon nurtured the earliest life forms and protected us inside of itself. It once told us in a majestic voice that once we finally matured, we'd be able to start life in a new world. However, that day never came. Our homeland was the greatest place there ever was before the apocalypse arrived. I'm still confused. อืม Yes, a very good example. It appears that you're much smarter than Paimon. The only difference ไอ้ว่า is ทำไมว่ามันโดน dragon is much, ยับ much เลยวะ larger than any Dendro slime. Wait, then if that's the case, doesn't that imply that Apep has also been contaminated by forbidden knowledge? Yes, that is correct. What has suddenly made you look so worried, Lord of Dendro? I haven't seen this expression on you before. Apep is the most adaptable life form in the world. The forbidden knowledge should have become a part of its body a long time ago. Which means that if all the forbidden knowledge has been eliminated, then a big void will also form inside the dragon. I'm afraid so. Its body and soul have probably been in terrible shape for some time now. No wonder I haven't seen Apep for so long. But how did it get contaminated? Was it due to the destruction of King Deshret's civilization?
Anyway, a pet disappeared and has been gone ever since that time. It's been enduring unimaginable pain all the while. It's probably in pain as we speak. แล้วอยู่ไหนอะ How could I have forgotten? If the Dendro Dragon fails to hang on, the elemental power inside it will no longer be able to maintain its form and will all be dispersed. Dendro elemental power of that concentration will cause the rainforest to overgrow. Giant trees will completely block out the sun. Plants and humans will fight over oxygen. Sumeru will no longer be suitable for sustaining life. ใจเย็นนะHey, ใจเย็นก่อน what about the crystal? Why don't you show it to them and see if they know anything about it? Yes, I'm sorry. You're right. We don't have time to panic. Have you two ever seen anything like this before? No. Its power feels very familiar, like something from our homeland, but I don't know what it is. I'm sorry our memories aren't very reliable. It's okay. I'll contact my helpers just as I did before and see if they can locate your other family members. I'm counting on you all. Your info is crucial to us now. Let's wait for their reply again, though I know waiting can feel unbearable at a time like this. Thank you. Family bringing fruit. I explained to them that you aren't hostile. After seeing you save it, its family is very grateful to you. Go home, thief. Hard decision. Don't know. They are weak. I worry. If waiting, then I hope. Don't worry. I understand what you are trying to say. Family is very important to us, no matter when we were actually family. It has done a lot to protect this territory and can't help but worry now that it's about to leave. Can you do one last thing for it while we wait? Of course. I can relate to how it's feeling. I need to organize my thoughts as well. Thank you. Thank you. Tend, soil, food. Don't like plant invasion. There are two things that it wants you to do. One is to look after the land that the food is grown in, and the other is to drive away the plants that are trying to invade the area. Soil. There. First. Seed. Here. Paimon understood that. No need to translate. We'll take care of it right away. Next on the agenda. ปลูกไร่โอ้เดินขึ้นได้อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเดินบนเขาอ่ะไม่ต้องปีนเมื่อกี้สุดยอดมากตีมดรอปอะครับไม่ดรอปใช่ไหมพอดีเห็นปิงมันขึ้นเยอะนิดนึงเกือบ200ปกติมันจะประมาณ140อ๋อปลูกไร่ไหนปลูกเมล็ดเฮ้ยทำไมกดไม่เห็นได้ละเฮ้ยรดน้ำครับ It's time to handle the invading plant life. ไหนใครมารุกรานนี่หรอโอ้โห สวีทฟลาวเวอร์พูดได้ชัดเลย It wasn't kidding when it said plants were invading. ชัดเลยเอา That should be all of them. That wasn't too tough. Yeah, I've calmed down now.
but it doesn't seem like there's too much we can do until we receive some new leads. Can you tell us about the Dendro Dragon? We don't know anything about it. Who is it? And what does it have to do with King Deshret? Well, the history of dragons starts from the very beginning of Teyvat. Sumeru was Apep's territory. In those days, the lush rainforest covered the entire nation. Oh, so there was no desert back then? Not at first. That came when a giant spike fell from the sky, turning a huge section of the rainforest into sand. In an attempt to adapt to its new environment, Apep changed color from the emerald green of the forest to the yellow of the sand. No wonder those two elemental life forms are always talking about the importance of a Dab King. Apep has always seen itself as the master of Sumeru and has refused to recognize the new order that was established. Even now, it probably still holds great hostility toward the gods. However, powerless against the power in the sky, and then the forbidden knowledge many millennia later, it's been unable to stir up any trouble. Conflicts between the two sides are destined to continue until a balance can be found. As far as I know, Apep had been slumbering in the desert, and King Deshret had taken a great interest in it. Maybe this is why Apep was contaminated. I'm not sure what may have led it to become involved, but rescuing it is definitely our top priority right now. The crystal that I have in my possession is probably the key that links the two matters together. มังกรนะมังกร Take it easy. Take it easy. ไหนดูสินี่ผลไม้ตรงนี้เราเก็บแล้วเอ้า Thank you, Lord of Dendro. Family happy. You really like them, don't you? Family? Like? Do you not like your family? That's not what Paimon meant. It's just that you guys aren't actually the same species. Doesn't matter. Family likes me. I like family. Paimon doesn't quite understand. What it's trying to say is that as long as family members get along well, then nothing else matters. You place importance on appearances, but we do not. We find the experiences, knowledge, and connections we've made to be more important. These are all things that are more reliable than mere external appearances. These are the fruits of time, and the essence of what it means to grow. Oh, Paimon gets it now. Looks can always change, so what's inside of us is more important. ถ้าตาปล่อยฮอนเปลี่ยนไปเป็นไง Paimon would still follow you around. Wait, would you not be able to recognize Paimon? Oh? Understood. Thank you. Still nothing new from the forest. Seems like we won't be able to find your other family members for now. It appears we are out of leads to follow. And if no one knows how this crystal works, then Apep may be in danger. Sorry. It's okay. It isn't your fault. I don't think it's a coincidence that neither of you can remember anything about the crystal. Maybe it's because the crystal has a very close connection to forbidden knowledge, which causes memories of it to be unclear. And if that's the case, finding the other fungi still wouldn't help us at all. The crystal and the apocalypse. The apocalypse and memories. Lord of Dendro, do you still remember the prophecy? I do. What about it? The prophecy is a story that connects events of the past and the future. A family member once said that the apocalypse is a part of us, and that there is value in preserving it. The rest of the family did not approve of its opinion at the time, so it left.
Preserving the apocalypse? Do you mean that there's still some that hasn't been eliminated? That's not very likely. The power of Irminsul covers every inch of the land. Did the prophecy say where that family member went? To the limitless depths east of Sumeru, a murky place that no one can return from. Yeah, that must be the chasm, right? But what is it doing there? It's impossible to preserve forbidden knowledge, but what if it can be converted to a different form? I'm sorry if I'm suddenly not making any sense. However, I do think it's possible. Follow me. I'll explain it once we find that elemental life form. Uh... ความมืดซ่อนเลยนะตอนฮะผมต้องไปได้ดิเพราะว่าผมเคยทำเควสนี่แล้วตกใจเลยนึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้ทำเควสอะไรเราถึงไปไม่ได้หรือเปล่าโอ้ So that elemental life form came all the way here on its own and spent a long time by itself? Wouldn't it already have become the Withering like the others? There is a chance that it could avoid that end, using the power of something here. I'm referring to what was used to fight against the Abyss. It once repaired the rifts of Tevat long ago. It has the ability to purify and stabilize powers that shouldn't exist in Tevat. Forbidden knowledge that its light has shone upon is kept here forever in a different form. Yep, it's just like soap bubbles that rise to the water surface. Another strange metaphor, but Paimon somehow gets this one. What the Lord of Dendro means is that the apocalypse was altered by the power of the giant spike and hidden within the oozing filth. Yes, and it shouldn't be far from here. Let's go and take a look.มันต้องไปตรงข้างโอ้นู่นเลยเหรอตรงนั้นปะใช่ไหมที่มันมีแบบแสงวิบวับอะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่าใช่ปะวะไปยังไงวะเนี่ยเราก็ไม่ได้มาที่นี่เป็นปีแล้วนะตอนนั้นทำอะไรไปก็ลืมไปแล้วครับสงสัยต้องกลับไปดูคลิปตัวเองแล้วว่าทำอะไรลงไปนั่นเนี่ยเราต้องใช้ไอ้เครื่องเป็นนะมาเคลียร์ไปเนี่ยขอดูก่อนมันต้องใช้ไงคือเควสมันต่อเนื่องกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวนะลูเมนสโตนอยู่ไหนวะนี่ปะโอเคมา Yep, we know what to do. We'll just use the lumen stone on the oozing concretion. Look alive! Gotcha. ตายปะเอ้ยเหลือรอดได้อย่างไรเนี่ยหรอ Oh, we finally managed to rescue it. It should be the life form from the prophecy. What? That light. Wait. Something dark is coming out. Something's not right.
What's going on? Didn't Nahida say it was purified? Maybe it's because such a long amount of time has passed. Although the power of the oozing filth is more stable than that of the apocalypse, it is still a form of dangerous power. It might have lost its mind after being soaked in it for such a long time. Oh no! But we still have tons of questions we need to ask! I should be able to purge it with my elemental power. But this is our only chance. Traveler! เราเป็นคนเดียวที่รู้อะดิ It's okay. I trust your judgment. I was being a little hasty myself. Let's see if we can think of another way. Oh, yeah! You said that the elemental power in the crystal was identical to theirs. You want to use its power, but... The Lord of Dendro seems hesitant. I too would advise caution. It's risky to use its power without fully understanding its intended use. Don't understand! This no good, that no good. Save lives! Important! Yes, I understand. But this is our only chance to return home. We cannot afford to be careless. It's okay. There's no need to argue. I'll think of something to do about the elemental power that will be used. How about this? Traveler, you could try using it. I understand that you have an amazing resistance to forbidden knowledge. Don't overdo it, Traveler. Paimon will be worried. Lord of Dendro, and you others, how long have I been waiting here? Yay! Looks like it worked! Lord of Dendro, here in person. Does that mean the apocalypse has come to an end? Wait, did you get smaller again? I'm sorry. That portion of my memory is highly unreliable at the moment. I can't seem to remember who you are. That sounds about right. After all, the purpose of my existence is precisely for those unreliable memories you speak of. You once said that the apocalypse will be completely eradicated, and that relevant memories will become unstable. Even you couldn't promise that you'd remember our agreement after those events take place. However, you are definitely someone who stays true to your word. My sacrifice is nothing compared to your resolve. You and I made the agreement? Yes, you used your power to protect me. That is the reason why I was able to survive here. To be honest, I'm nearing my end. I had thought I'd be stronger than this. No one can withstand the power of the apocalypse. In order to preserve a somewhat stable memory, I had to change the power of the apocalypse into a different form. Only the giant spike that fell from the sky was capable of doing something like that. But the moment I chose to go through with it is the moment I lost my chance of being rescued by the Lord of Dendro. But enough about me. Lord of Dendro, let's get to the important matter at hand. As you can see, I won't last much longer. I understand, and I'm sorry, but... Can you please tell me what this is? This is a fire seed. It's an essential item for saving the Dendro dragon. Thankfully, it appears to be in good condition. The Lord of Dendro and our people created this item together. It mimics how the Dendro dragon's heart of Oasis operates.
The Dendro Dragon has been tormented by the apocalypse for far too long. It too is nearing the end of its power. However, if you are able to reactivate its Heart of Oasis using the Fire Seed, then the Dendro Dragon will begin to recover. And as a result, our homeland will return to the way it once was. Oh, so the Heart of Oasis is a pep source of power. No wonder the crystal was able to heal this fungus just now. That's what it's used for. What? You used the Fire Seed to save me? Mm-hmm. Why? What's wrong? That's... never mind. It's not your fault. You didn't know. The Fire Seed contains a high concentration of elemental power inside of it. It's very powerful, yet fragile at the same time. It is not stable in its current form. To prevent any accidents, please don't use it again. Since I am its creator, I will take responsibility for it. I assure you there's no need to worry. All right. Aside from being able to heal the Dendro Dragon, the Fire Seed can also resonate with the Heart of Oasis. In other words, you'll be able to find the Dendro Dragon by following the guidance of the Fire Seed. But you should hurry. There is little time to waste. ต้องไปหามังกรแล้ว About you? Forget about me. You should hurry home now. Everyone is returning home, including you. As I told you, I've already lost my chance to be saved by the Lord of Dendro. Lord of Dendro, I thank you for coming to find me, and for being willing to save the Dendro Dragon. Our past has been saved, and our future has been ensured. It's enough for me, just knowing that they will return ตี home. เศร้าอีกแล้วตีบทเศร้าอีกแล้วเนี่ย Hey, wait! It turned into oozing filth. Can you use the Lumen Stone once more? I can still feel its elemental power. Please, of all of us, it deserves the chance to return home the most. ลองนะ This is a small ball of light that it left behind. I can feel it. I can feel its knowledge and emotions. It has all returned to its original elemental form and is becoming one with the other family members. Do not be sad, my friends. Its wish has come true and it's very happy right now. Because its external form doesn't matter, right? Yes, because our external form does not matter, and our home has been saved. There is nothing more important than being together with family. Let's go! Home. กลับไปซูเมรุนะโอ้ตรงนี้เลยเหรอได้เลย It's not much further. Follow me. We're close now. I can feel its power lingering and shifting around us. Sometimes it feels distant, but other times it seems close. This is its way of warning us. It has already noticed our presence. We won't be able to see anything if we keep going that way. คัดซีนนี่หว่า Hey, look! Something's over there.
เดี๋ยวมันจะใหญ่ไปไหมเนี่ย We found it. A pep, the Dendro Dragon. Paimon knew it would be big, but not that big. ตัวยังใหญ่เลย Puny human, leave my domain. Frail life forms like you cannot survive in the endless sands of the desert. A pep, we're here to save you. I do not need saving, especially not by you, brewer. You are no different from Amun. Both of you have only existed for a fraction of what you know as time. Yet you call yourselves lords of this land by leaning on the heavens' glow. You're better off paying attention to your path ahead, as you will fall where you've fallen before. I know that you hate both gods and humans, but you've grown too weak now. Can't you let go of your hatred, even for only a moment? Let go. For only a moment. Foolish brewer, you will find no gratefulness from me, even if you heal me. You will only be reviving the dragon that will destroy Sumeru and the 7 nations. No, you're ill, that's all. That I am. Time will bring death to all. It's unavoidable. Although I am gravely ill, my mind remains clear. I am different from the ancient dragons that came to terms with you. There's no need for this. There's no point in fighting. What we need is the truth. The truth. The shackles that the God of wisdom cannot escape from. I have paid dearly for the truth, and you shall do the same soon enough. Hey, don't leave! Careful, something's coming. ฮะเสกมอนมาสู้เหรอ What is that? อย่างวะเนี่ย Paimon's never seen that before. It's our family. Huh? They're your family too? But they don't look anything like fungi. External form not important. Inner nature say. The composition of their elemental power is identical to ours. In other words, they're residents of our homeland. Is this what they've become after experiencing the apocalypse? This is also a form of adaptation, although a most gruesome and pitiful one. Many of our family members never made it out of the Dendro Dragon. They've gradually taken this form in order to survive the apocalypse. Is there any way to avoid fighting them? Hey! Can you guys talk? We're here to rescue you! ไม่น่าจะคุยได้แล้วนะเงียบกริบ They've given it their all just to survive. They're being drawn by the fire seed. Only its power can temporarily free them from their pain. All that remains are the instincts to survive and search for energy นี่ needed เขาปั้น to โม do เดล so. ขึ้นมาใหม่เลยนะเนี่ย Everything else has been discarded in the process of adaptation. So this is the result of forbidden knowledge. Would our world become the same if forbidden knowledge was allowed to rampage across Teyvat? อืม Like fish struggling on land, unable to find a single puddle of fresh water in the entire world. จัดการก่อนแล้วกัน Yes, but please try to be gentle with them. They are not evil in nature. All they want to do is survive. ครับเดี๋ยวจะเบามือให้ครับ เบามือนะเบามืออุ๊ยโยโอ้ยบอกไม่เบาแล้วดิโอ้โหบอกให้มันเบากับผมก่อนดิอะไรเนี่ยโอ้เบามือนะนี่เบาแล้ว Paimon thinks they used up all their strength. They don't seem aggressive anymore. They want to go home. Yes, it was never their intention to leave the Dendro Dragon. Is there a way to make them revert to their elemental form? Years of torment is what turned them into their current state.
Their external form has become their shackles. It seems only the fire seed or a Pep's Heart of Oasis can save them. But it'll be risky if we use the fire seed again. Correct. We cannot use the fire seed again. Everyone goes ทำไงดีวะเนี่ย not just us. เออ This is becoming quite the dilemma. Let me think for a second. It's fine. Let's use the power of the fire seed. เลือก I ไม่ได้อ can't ยู่ดี bear leaving them in the desert like this. Don't worry, the decision is on me. I'll take responsibility for whatever happens. รับผิดชอบว่ะIt won't require much elemental power. I'm just worried that it'll become unstable. But as long as I use my elemental power to stabilize it a little, it shouldn't be a problem. Thank you. Sorry. Stubborn. Thank you, Lord of Dendro. Returning home is the most important thing to you. I've come to understand that during our travels. I'm not doing this just to protect you, but also because I hope to use you and your experience and try speaking to a Pep again. After all, that giant Dendro dragon is also your family. Maybe it would listen. I will stand with you, Lord of Dendro. I will never forget your kindness. Yes! Thank you. Alright, here it goes. Family. We will all be able to go home soon. Whoa, it's shining now. ว้าว Endless amounts of knowledge and emotions are moving inside of me. They're all very excited. To imagine such growth could be achieved in such a short period of time. มันอีโวกันได้อย่างนี้เลยเหรอนึกว่าโปเกมอนเนี่ย Everyone's hopes and dreams. อีโว Yes, finally, we can go home. This is the last part. Let's go.มันไกลหรือเปล่า เราวาร์ปดีกว่า Right. This cave is huge. Could this be where the Dendro Dragon lives? สงสัยจะตรงนี้นะครับ ถ้า Yeah. เข้าไปบวกเนี่ย Who knows what's inside that cave? Our goal is not only to find the dragon, but to also enter the world inside of it. That will be impossible if we can't get it to cooperate with us. But how are we gonna do that? It doesn't seem to want to help at all. I'll see what I can do. Pep, I know we don't see eye to eye, and that we have a very different understanding of the world and its orders. However, we are both born of elemental power, and both suffered the torment of forbidden knowledge. We are not that different. And right now, we share a common enemy. We should not let our differences get in the way. Wonder if the Dendro Dragon's even willing to listen. I don't care about what you believe in, who you hate, or what you've done in the name of hatred. Nor do I expect you to be grateful. I'm here to save both you and your people. My people. They've been searching for a way to save you ever since they left their homeland.
They yearn for a chance to return home. And now that everything is over, all the hatred that you harbor has lost its meaning. Rather than continuing to fight, you should consider the life you've produced. No response. Your eagerness to survive means that you haven't given up on that world yet. If you claim to know so much more than I, then why don't you truly think about why you want to survive? And why you're so vengeful? เดี๋ยวใครมันบุกเข้าสลิทีบอดผมวะได้ Please keep everyone safe. And send us to the homeland. Nahida, where are we? Huh? And what about the traveler? Where'd he go? Oh. I was only able to ensure that we made it here safely. It's possible we arrived at different locations. เอาแล้วเข้ามาแล้วออกไปแล้ว Well, then let's go have a look up ahead. บุกรุกไปเนี่ย Paimon's feeling really worried. Yep, let's go. I wouldn't worry too much. The traveler's no pushover. Paimon knows that. It's just that Paimon isn't used to not having the traveler around. Let's hurry. He might be just up ahead. ต้องมาเล่นเป็นฮีด้าเพราะว่าตัวเราไปไหนแล้วไม่รู้กระโดดไม่ได้ด้วยนะเนี่ยวิ่งเรียงเดียวอ้าว What's that? That should be the heart of Oasis. All we need to do is light it with the fire seed, and it'll restore a pep with elemental power. The damage it suffered internally will also slowly begin to heal. Then let's hurry and light it! We still need to find the traveler! Alright, hang on. Wait! The fire seed! What happened? It shattered. It was even more unstable than I expected. But why? We barely used it! I'm not sure. Perhaps the fire seed was only capable of protecting one person? But if I didn't use its power on everyone, there's no way of knowing where you could have been sucked into. And even if that's the case, there's no reason for it to simply shatter, unless... โดนทำลายปะเนี่ย What? Unless I was already in a weakened state when I created this fire seed. Which would be when we had first saved the desert. Oh no. Wait, let's put that aside for a moment. If the fire seed has shattered, wouldn't that mean we came all this way for nothing? Oh, do you know what we should do now, Nahida? Oh, come on, Paimon, think! Don't worry, Paimon. This is my responsibility. The fire seed is technically just a ball of highly concentrated elemental power. Although my elemental power is slightly different than that of elemental life forms, I gained a better understanding of it when I turned into a fungus. So, all I have to do is imitate that power, while adding some of my own. And I'll be able to do what the fire seed was เอา supposed งั้น to. เลยเหรอ You're gonna become the fire seed? แปลกๆแล้วเนี่ย Yes. It'll take a lot of power from me, but it still won't be anything compared to when I was in the desert. I might, however, become even smaller. จะตัวเล็กเลย What happens if you keep getting smaller? I'll become a blade of grass or a twig. Basically, I'll return to how I was first born. I will be able to unleash power beyond my limits if I can reverse the process of growth. But you'll lose everything. You'll not only lose your appearance, but you'll lose your emotions, memories, and who knows what else? That's all right. None of that matters compared to the dangers that a pep is facing right now. No, wait! There has to be another way.
Besides, what will Sumeru do if you turn into a twig? Maybe you and the traveler can plant me in the soil of Sumeru once it is all over. I can still communicate with the world through the forest. It's just that you won't be able to see me for some time. ได้เหรอ You can't be serious. If the traveler were here, he definitely wouldn't let you go through with it. ได้เหรอ If we knew this was how you were going to take responsibility, then we never would have agreed in the first place. I'm sorry, Paimon, but we're out of options. Not all eagles who have fallen to the ground can soar in the sky once again. But if no risks are taken, then the eagle will be grounded forever. No. Please, no, Nahida! The fire seed shattered, and she's... I know. A sacrifice must be made, but not by the Lord of Dendro. We've all grown on this long journey. If the purpose of that growth was to return home, then our wishes have come true. Would you lend us your power? You knew it would come to this. All the knowledge, language, and emotions that you have learned will be reverted into pure elemental energy. In your new homeland, nothing of who you were will remain. You won't be remembered by anyone. Is that truly the return you've always dreamed of? Lord of Dendro, don't be sad. This is not your home. We go home. Lord of Dendro should also go home. Hear us, please. Feel our heartfelt desires. Awaken! ให้ตายเถอะเดี๋ยวไม่จบครับ มีหลอดเลือดขึ้นมาแล้วด้วย โอ้ไม่สู้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวสู้ไงไม่รู้ Because you're carrying everyone's hopes and dreams. Yes, finally, we can go home. โว้ยเดี๋ยวกดปุ่มมั่วหมดแล้ว Born of ice and frost. I can fix โอ้เดี๋ยวโอ้ตายแล้วเดี๋ยวหลอดเลือดไม่ลดเลยWhat เคลียร์มอนเหรอ Your elemental power. Goodbye. We may never meet again. พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องแล้วว่า I will wait for her no matter how long it takes. This is the agreement we made. ไม่นะ เป็นเรื่องเศร้าอีกแล้ว จะเศร้าทุกอัปเดตไม่ได้นะ access Ugh. denied. เดี๋ยวผิด I see everything. No มั่วหมดแล้วมอนพวกนี้จะเจอใน Spiral Abyss ป่าวะเขาดูทำสไปร์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำสกิลอะไรใหม่ขึ้นมาให้พวกนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ย Hey, เดี๋ยวไหนไปยังหมดแล้วเอาเหลือง
ว้าวกลับมาสวยงามแล้วอ่ะแล้วมอนก็สภาพสมบูรณ์เต็มร้อยไม่กอดเดี๋ยวก่อนเลยอันนี้ I learned a wonderful word. It's new, which means light. Got to open your eyes. สิ่งในความทรงจำสับในความทรงจำกูจะปวดทำไมเดี๋ยวต้องเข้าไปในวงนะ อ่านบททานเด้อ้าวจบแล้วเหรอโอ้กดไปตั้ง2-3 อันติ Hey! Can you hear Paimon? Say something! You fungi said that your form didn't matter, right? Then let us มาร้อง know ไห้ that แล้ว you're right. Their knowledge, memories, and emotions have been reverted to elemental power and released. They are no longer able to respond to you. The guardians that have accompanied me for countless eras have also transformed into my elemental power, just as they did. They will be born once again now that they're one. There's nothing to be sad about. That's different! They won't ever be the same. Paimon, we will never understand it, and it will never understand us. That's how it's destined to be. But as long as you can be healthy again, then nothing else matters to me, Apep. Samara will be free from threat as long as your health is maintained. I thought that my rage would be kindled once my power returned to me. However, what I feel now is a feeling that has long eluded me. The feeling of peace. เอาวะ The forbidden knowledge เราใจเย็นลงแล้ว influenced you ever since you were contaminated, ใจเย็นลง greatly amplifying your hatred and rage. Yes, there's no denying that. Although my hatred for that usurper from beyond the heavens still stirs deep within me, destroying you and your people เนี่ยเห็นไหม serves ได้คุย me กันปุ๊บ no อะไรๆมันก็ purpose. ดีขึ้นนะครับ ใช่เหรอวะ Be that as it may, my position still stands, and I will have nothing to do with you. ปากแข็งอีกเราอะ When you inevitably perish due to your ever-expanding curiosity, I will still sneer and mock you in my heart. Yeesh, who can put up with you? I respect your decision, and with time, I will prove to you that we will not repeat our mistakes. Before you begin resting, there is one last thing I would like to know. How did you become affected by forbidden knowledge? It's a long story. We all once believed in the distant past that only forbidden knowledge could give us enough power to defeat the heavenly principles. The Dragon King acquired the power of darkness from outside of this world and led us in a fight against the order established by the outsiders. Dragon King? An unimaginable war took place into that, causing destruction on an unprecedented scale. The world itself was on the verge of collapse. In war, the victor would inherit the right to shape the world, while the losers must turn into ash. But I didn't give up on searching for a way to turn the tides, even after the death of the Dragon King. As I attempted to collect more forbidden knowledge from the corners of the world, as it was on the verge of collapse, I was stopped by the giant spike that fell from the sky. Sand dunes arose where there was only forest, and it was as if even Sumeru itself was trying to tell me that the era of the dragons was over. But you still didn't give up, did you? Because of Amun al-Ahmar. Yes, Al-Ahmar eventually obtained this power with the help of Nabu Malikata. His ambitions continued to grow,
and he planned to establish a powerful kingdom in my domain. Although I didn't think much of him, I allowed his actions under one condition. The condition was that after his death, all the knowledge he came to accumulate would belong to me. At that time, I still harbored deep regrets. By the time the Dragon King finally returned, the world had irrevocably changed. Some of the dragons have grown close to your kind, and have forgotten all about our hatred from when the world was taken from us. And some died, leaving behind nothing but their bones, while others chose to flee after experiencing pain and agony. But for me, the scales and will of the Dragon King still shine bright in my heart, even to this day. I will follow it until the end of my time. You really are insane. When Alakmar's proud kingdom collapsed, I swallowed him whole as I agreed and absorbed his elemental power. However, what I gained was no benefit. No. I gained the apocalypse. I used up all my strength just trying to keep the pain under control. I had no energy to analyze the knowledge he had accumulated. But even then, I still believed that his insanity was far greater than that of my own. So that's how the apocalypse started. I admit that I fell for his trap. I was like a final failsafe in his plan. Tiny Booer, and the rest of you, continue forward. I shall keep a watchful eye. How far will a life so dear and precious to the heavenly principles be able to go? I wonder. คือเหมือนว่ามังกรน่ะมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่มาก่อนปะก่อนจะมีเซเลสเทียอีก Looks อะ like we've been sent back out. เซเลสเทียเป็นผู้บุกรุกมากกว่า The dragon will need to rest for a very long time before it is fully healthy again. It's not as ruthless as it was before. Curing the dragon of its illness has seemingly made it more open to reason. Nobody's in a good mood when they're feeling sick. น่าสนใจ Even though we accomplished something really important, Paimon still doesn't feel happy for some reason. Indeed. Although they'll still have the chance to be born again, they've lost their memories of their journey and their feelings for their homeland. Each opportunity for growth is unique in its own way. Perhaps the immense power we released was the pouring out of all these irreplaceable emotions that had built up over time. Can you really call a place with no family your home? Family. Right! The hydrofungus left behind its family. Those two fungi might be waiting for it to return. Oh yeah! Let's hurry and go take a look! How are we going to explain all the complicated things that happened? เหลือสองตัวน้องสองตัวนั้นน่ะมาแล้วมานี่โดยไม่บอกกล่าวว่าจะไปบอกพวกนั้นได้ยังไงพวกนั้นโมโหตายเลยแต่ในเรื่องก็จะจบแล้วนะเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นอยู่นี่ไงสองหน่อตัวหนึ่งเป็นลูกด้วยใช่ไหมเนี่ยก็งงเป็นลูกได้ไงวะ Have they really been waiting here all this time? We're back. I'm sorry. I really am. But it's gone home and won't be able to return for a very long time.
Don't be sad. It did it to protect you. Your happiness is more important to it than anything else in the world. It said that Noor is its most important family member. That's your name, isn't it? ตัวเนี้ยเหรอ Wow. This is wonderful. So it has left traces of itself after all. They will definitely meet again, someday. ก็หวังว่านะตัดฉากกลับมาที่นกตัวนี้แล้วโอเคจบแล้วครับเฮ้ยเราคุยกับน้องได้เหรอเนี่ยแล้วเขาก็ทำให้ดูแบบว่าเราอย่าไปสู้กับน้องฟังกัสเลยแต่ว่าตอนเราเดินป่านี่คือบุกใส่เอาเลยนะอะไรไม่รู้เนี่ยโอเคนะครับก็หมดแล้วทีนี้มันน่าจะเปิดดันให้เล่นปะนี่ใช่ไหมนี่ไงนะครับอยากรู้ว่าที่ให้เล่นเนี่ยมันจะให้เล่นตอนไหนตั้งแต่เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยป่ะแบบมีเฟกรวมพลังงานหรืออะไรพวกนี้ป่ะเพราะว่ารู้สึกบอสมันไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าเป็นปกติอยู่แล้วครับที่บอสในเรื่องจะไม่เก่งเพราะว่าเขาทำให้เก่งอ่ะมันจะผ่านยากเขาค่อยมาอัพความยากในนี้มากกว่านะครับในตรงเนี้ยไหนลองดูสิกี่จัดไป3 อันตินะหรือ4นี่ว่าเขาใช้ของเนฮิด้าด้วยมี2 เฟสแน่เลยดูสภาพละเฟสแรกอันเนี้ย100,000นะNo touching. Born of ice and frost. ก่อนไม่ได้สู้กับมังกรจริงๆนะสู้กับผู้พิทักษ์พักทีพักเป็นดีต่อโอ้เก่งเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องป้องกันใช่ไหมเหมือนเดิมครับโอเคมันเริ่มตั้งแต่เฟสเกียร์แล้วก็มาป้องกันเลยป้องกันเสร็จก็เอาไปตีเฟสที่เป็นเฟสเต็มต่ออีกรอบนึงก็ไม่ได้ยากนะก็ไม่ได้ถึกขึ้นเยอะขนาดนั้นNo touching. Access denied. เอาวนสกิลไปเอาดูดมาเดี๋ยวชิวครับชิวเดี๋ยววะเอาGotcha. No touching. Access denied. Busted. โอ้เดี๋ยวเนาะเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรแล้วเดี๋ยวก็ไอตัวร่างเต็มใช่ไหมนี่เล่งได้ปะเล่งมาแล้วแรกไปแต่แล้วโล่โอ้ยแต่ว่านี่ตรงนี้นี่โดนบึ้มใส่โอ้โหไม่จะตายอะไรเนี่ย100,000 นะชิลครับอันนี้เป็นของอัพสกิลตัวละครอันใหม่ใช่ไหมเผื่อได้ใช้เล่นไปก่อนโอเคก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเก็บเดดูคูลัสก่อนนะครับแล้วก็อาจจะทำอีเวนต์ซะหน่อยหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากัน
แล้วเก็บเป็นดูคูลาให้เสร็จก่อนมาผมมาร์กไว้แล้วเดี๋ยวนะขอเปิดโทรศัพท์แป๊บโฮโยเวิร์สนะครับชิ้นแรกก็อันนี้แหละไอเดียที่ผมมองเนี่ยเนี่ยขอเช็คก่อนว่าโอเคนะครับกล่องยังไม่เปิดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมน่าจะไปเปิดเองแหละไม่น่ามาไลฟ์เพราะว่ากล่องมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็อาจจะมีพาร์ทหนึ่งมาทำไอ้นี่เควสฟ้าหรืออาจจะวันนี้เลยได้เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูว่าเน็ตมันจะงงแงไหมอีกอันนึงเนี่ยนะไปทางนี้มันจะอยู่ข้างกับดันนะจริงวาร์ปไปเลยน่าจะง่ายกว่าเดี๋ยววิ่งทำไมน่าจะอยู่ข้างบนปะดูก่อนไม่ใช่ขึ้นไปอีกโอ้เดี๋ยวต้องปีนแบบนี้แล้วถึงไหมเนี่ยไม่เบื่อจริงมันน่าจะมีทางที่ดีกว่านี้นะทำไมมันโอเคได้ละทางนี้ดีกว่าเยอะนู่นบนนั้นเรียบร้อยครับมี36ชิ้นนะครับในโซนนี้ก็เราก็นั่งเก็บไปเรื่อยๆแหละมีอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยไหนว่านู่นตรงนู้นเลยมันไม่ถึงต้องแลนดิ้งข้างๆแล้วค่อยวิ่งไปลำบากกันนะเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงไม่เยอะครับไม่เยอะ36ชิ้นเองโหเนี่ยคือแบบจะไม่ให้ตีได้ไงคือแบบแค่วิ่งมาข้างหลังไม่ได้จะมายุ่งเลยเรียบร้อยกูโดนไปละจุดชมวิวกันไปยังไงวะฝั่งนู้นหรือข้างล่างข้างล่างหรือเปล่าเควสฟ้าด้วยครับตรงนี้เดี๋ยวเควสฟ้ามาเคลียร์ทีเดียวตรงนี้หรือเปล่าวะแมปมันบอกผมเหยียบอยู่นี่ไงเย้เดี๋ยวเขาจะให้เกินมาอันหนึ่งเหมือนเดิมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดให้เอามาเก็บไว้เป็นที่ระทึกอันหนึ่งมันอยู่ข้างบนแน่หรือว่าไม่พยายามเฮ้ยอะไรโอ้ไม่มีอะไรแล้วพัซเซิลเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีเดียวเนาะไม่ดิพัซเซิลมันคือการเก็บกล่องปะว่าถ้าอย่างนั้นอาจจะไม่ได้มาแก้พัซเซิลให้ดูเนี่ยต้องดูก่อนว่าจะเอายังไงเพราะเก็บกล่องนานครับปกติใช้เวลาแบบเป็นชั่วโมงแล้วมันแบบไม่ค่อยมีอะไรด้วยเฮ้ยกล่องโอเคไหนนี่ชัดเลยโอ้ยต้องปีนด้วยเหรอมาแล้วก็มันจะมีอันนึงอยู่ตรงย่อตรงเนี้ยไปจากตรงนี้เลยจะง่ายกว่าไหมวะอยู่บนนู้นเลยดิสูงอยู่นะพยายามไปแลนดิ้ง
ให้ได้ก่อนแล้วกันอ๋อนู่นมันอยู่ตรงยอดนี่หว่าถ้างั้นก็เดี๋ยวนะอันนั้นมันใช้ได้ปะเนี่ยใช้ได้แหละแค่อาจต้องใช้การนั้นมันปรับได้ครับแต่ไม่ปรับแล้วกันขี้เกียจใช้น้องปรับได้ไม่เป็นไรลงได้ไหมเนี่ยได้อยู่ยังไงวะมันจะมีตรงนี้อยู่นะเนี่ยใช่ไหมไปไงดีวะอ๋อนู่นโอเคผมเปลี่ยนเผื่อต้องใช้เปลี่ยนเป็นนี่เอ้าบินอยู่เปลี่ยนไม่ได้อีกสุดจัดเปลี่ยนแป๊บนะเอาน้องมาตรงไหนกันข้างบนเหรอมีด้วยเหรอแล้วผมเช็คก่อนปึ๊บนี่เก็บแล้วไม่มีแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวนะมาทางถัดไปเราควรไปทางซ้ายก่อนเนาะถัดไปนะลงตรงกลางแล้วกันนะ ตรงกลางมีอยู่อันหนึ่งเฮ้ยมอนใหม่แล้วผมแบบผมเพิ่งเห็นเลยตัวข้างล่างนะที่เป็นตัวอะไรอะเขียวๆอะนี่อันนี้อยู่กลางเลยถ้าลงไปมันจะว้าไปตรงนู้นใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งอะฝั่งขวาปะเราไม่ลงนะลื่นแล้วมันจะมีตรงนี้แต่จริงๆไปตรงนี้จะเร็วกว่าเพราะว่าแป๊บนะขอจะมีอันนึงอยู่ตรงนี้หรอไหนวะไหนแวะอ๋อนู่นโอ้โหบนนั้นเลยนี่ต้องให้น้องโซลัสช่วยปะเนี่ยถึงปะวะเดี๋ยวขึ้นไม่ต้องใช้นะสูงถึงอยู่ถึงก็บ้าแล้วแป๊บโอเคช่วยหน่อยครับเอาตรงนี้เนาะตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยสไลด์ลื่นลงมาได้ยังไงวะผมยืนตรงนี้ไม่ใช่เหรอโอเคเรียบร้อยนี่โอเคแล้วไปอันถัดไปก่อนเดี๋ยวนะเอาอันไหนดีวะนี่ที่9อันที่9ไปแล้วเนาะต่อไปอันที่10แล้วนะครับค่อนข้างเร็วอยู่ที่ผมอ้อมมาฝั่งนี้ก็ได้นะไหนๆก็มาฝั่งขวาแล้วโอเคMaybe I'll take one more day off and knock out the rest of the work once I'm นี่น่าจะ feeling ขึ้น up to ทำให้ it. เราขึ้นไปได้นี่มันเควสครับไม่ออกปึ๊บโอเคจะมีอันนึงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะขอเช็คแป๊บนึงข้าง
หน้าเราโอเคนี่ซ่อนไว้ตรงนี้เลยเหรออันนี้อันที่10นะครับเรียบร้อยแล้วก็ต่ออันที่11เดี๋ยวนะมันจะมีใกล้ๆอีกอันหนึ่งตรงนี้เลยก็คือข้างหน้านี้อยู่ไหนวะเขาจะโอ้โหดีนะลื่น ลื่นไม่มากว่าถ้างั้นเราครบฝั่งขวาแล้วไปข้างล่างซ้ายเลยก็ได้ครับมันจะมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะลองไปดูฝั่งซ้ายได้10กว่าชิ้นฝั่งขวาก็ที่เหลือเนาะข้างหลังครับTake it easy. Busted. Take it easy. ไหนวะซีรีส์เยอะเนาะนี่เหรอโอ้ยข้างในเลยเว้ยจัดไปแล้วก็เดินหน้าต่อครับดูมันล็อกเป้าก็โคตรไกลเลยโอ้ Take it easy. ฝั่งนี้แนวนี้ไปแล้วกันแนวหินผาโอ้ไหนวะมันเด้งขึ้นมาอ๋อนี่เองถึงไว้เนี่ยโอเคลาก่อนลาไปละเดี๋ยวใครขอเข้าโลกไม่ได้ครับ not now นะดูมอนเดี๋ยวมันยังตีมาเรื่อยๆเลยไอ้กล่องแบบนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนนะเนี่ยเห็นปะมันไม่มีทางเป็นกล่องเปล่าๆมาให้เราอย่างนี้หรอกนี่ข้างล่างโอ้เฮ้ยเดี๋ยวไอ้มันเป็นไปได้ยังไงวะอะใช้ตะกะอะไรอาการที่อยู่ดีนกมันทุ่มลงพื้นแล้วมันหายไปแล้วด้วยนกมันทุ่มลงพื้นโดยที่มันไม่ใช่พื้นวะงงเนี่ยดูดิมันทุบอะไรก่อนไม่สามารถใช้ได้ขณะต่อสู้อยู่แล้วกูจะออกยังไงโอ้โหเมื่อกี้มันทุบพื้นโดยที่เราไม่ได้อยู่บนพื้นครับงงปะอะไรวะนี่นกเวนนี่อยากตายเหรอฮะปวดรู้เหรอฮะเวนจริงเลยอะไรวะเนี่ยมาตายกันเลยฮะปวดรู้เหรออะไรก็ไม่รู้งงจัดเลยมันจะมีเห็นนะฝั่งนี้จะเหลืออีกนิด2 อันมั้งอันนี้ออกมันไปทางนี้ได้ป่าววะนี่มันใต้ดินปะมันอยู่ใต้ดินใช่ไหมอ๋อนู่นเหรอได้เลยปีนได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้ยังฮิวไม่เต็มด้วยสุดยอดโอ้ลื่นจะถึงไหมเนี่ยมีที่จะพักไหมได้ปะ
นึงนะครับ ขอเวลาสักครู่ขอเวลารีสตามิน่าโอเคน่าจะได้ละอยู่ซะสูงใช่โอเคสวยงามอีกอันหนึ่งเราต้องไปทางนี้โอเคเดี๋ยวติดอะไรเฮ้ย Take it ยูไป easy. ทำงานโอเคไปละเอาไปดิลาก่อนใช่ทางนี้หรือเปล่าอยู่ข้างในจริงใช่ไหมแล้วข้างบนหรือข้างล่างอะเนี่ยเวลาข้างล่างแล้วกันลองดูกันจะไม่ใช่นะไม่ใช่เหมือนอะไม่ใช่ใช่ทางไหนวะเนี่ยชิปละเดี๋ยวนะมันต้องอยู่ข้างล่างนี่แหละใช่ไหมเนี่ยหรอเข้าในนี้หรอต้องไปเอาไอ้นั่นจากไหนเลยเนี่ยอ้าวเฮ้ยไม่มีหรอ Take it easy. มันต้องใช้ไอ้เขียวๆอะชื่ออะไรนะลืมเอ้ยจะไม่มีได้ไงวะเนี่ยใช่ละมั้งพาน้องมา Take it easy. เดี๋ยวนะอยู่ไหนเนี่ยไม่มีนะแล้วตรงไหนอะ Take it easy. อย่าบอกนะเอาตั้งแต่ข้างบนเมื่อกี้อะโอ้ยถ้างั้นเนี่ยนะไม่น่าใช่วะอ๋ออยู่นี่หรอชัดเลยไปน้องไปเลยลุยไปเลยใช่ไหมใช่ข้างในนี่ปะเพราะว่าเมื่อกี้เราผมไปทางขวามันจะทะลุละน่าจะใช่น่าจะใช่นี่ไงเอาแล้วโอเคอันนี้เหมือนจะเป็นอันที่16มั้งก็จะหมดตรงแมปฝั่งซ้ายนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวาเพิ่มนะแต่ก่อนนะเลยอื่นขอไปเข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเข้าห้องน้ำตัวเริ่มเลย
มาต่อกันเลยดีกว่าครับ20 อันมั้งถ้าผมนับไม่ผิดนะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูในไอ้นี่ก็ได้ในอะไรวะในกระเป๋านะครับมันกระจายอยู่มั่วๆไม่รู้ว่าเก็บในนี้ก่อนไหมในนี้ก่อนแล้วกันครับมาอันแรกอยู่ไหนวะข้างบนแน่เลยวะต้นไม้อ่ะชัดเลยเรามี เขียวอันนี้แล้วด้วยจะยากไหมไม่ยากนะโอเค let's go ไปได้อยู่แหละนี่โอ้โหไม่สูงมาก อย่างน้อยก็ไม่สูงมากอีกอันหนึ่งมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันครับมันน่าจะใกล้ไกลแค่ไหนคือใกล้ไปบนนั้นปะโอ้ยโอ้โหคือมันไม่ถึงได้ยังไงวะเมื่อกี้ งงมันไม่ถึงได้ไงครับเชื่อถือไม่ได้แล้วนะไอชิ้นเนี่ย ไอชิ้นวาร์ปเนี่ยเมื่อกี้ไม่ถึงได้ไงงงจะนี่ไงได้แล้วโอเคเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนมันจะมีเดี๋ยวนะตรงนี้ข้างบนปะต้องขึ้นข้างบนครับงั้นเราขึ้นก่อนขึ้นไงดีวะเนี่ยโหขึ้นได้ไหมวะเนี่ยมันจะมีอันนึงอยู่ข้างบนอ่ะต้องขึ้นตรงเนี้ยค่อยๆไปแม่งเอ้ยระบบปีนแล้วปีนไม่ได้ตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้เราดึงกล้องเดี๋ยวเอาตรงไหนปีนได้นี่เฮ้ยปีนไม่ได้เลยเหรออันนี้คือไม่เย็นละมันปีนไม่ได้โอ้ยมันไม่มีสไลด์ตายเลยระบบปีนเกมนี้สุดยอดมากนะจะทำหินให้มันแบบปีนยากทำไมเนี่ยเลเวลดีไซเนอร์ไม่ได้มาปีนเองอะไรวะน่าจะข้างหน้านู้นครับที่ว่านะไม่ใช่ผมนะอ๋อนี่ไงแล้วก็ทีนี้ก็ไปวนรอบนั่นแหละเองอีกแล้วเหรอไม่เอาแล้วไม่เล่นด้วยหรอกเนี่ยวะมีอันนึงข้างในนู้นนะต่อไม้นี่อันนี้แล้วก็มีอันหนึ่งนะแถวๆนี้ไม่ใช่เกินฟ้าน่าจะแถวนี้ไม่ใช่หรออ้าวไหนวะคือผมเคยเก็บไปแล้วเหรอไม่นะงงตรงนี้หรือเปล่าครับ
มาร์กมันตรงนี้นี่ขับไปหน่อยไหนแวะเฮ้ยบนนู้นนี่หว่าไปยังไงนี่โอ้โหเดี๋ยวนะบนนู้นเลยครับน่ะข้างบนนั้นน่ะI got a new letter from an informant. ยังไงดี Looks วะ like the situation has changed again. ไม่อยากปีนเขากันไม่ใช่อะไรหรอกเขาปีนเนี่ยไม่ต้องปีนนี่ว่าฝั่งนู้นมีทางขึ้นโอเคยังดีหน่อยใช่ไหมวะ มันคือทางขึ้นเนาะแล้วก็ปีนหน่อยนึงอ่ะอย่างดีอ่ะดีกว่าปีนทั้งหมดโอเคมันอยู่ตรงแม่งนั่นเลย Take it easy. ต้องมีการโยกย้ายเจ้าสิ่งนี้เก็บเราก็วางให้มันเหนือไปหน่อยแล้วกันนะได้ไหม This blinding sunlight is such a pain. No way I can get. โคตรเพอร์เฟกต์โอเคแล้วก็จะมีฝั่งนี้อีก3ชิ้นนะครับThis blinding sunlight is such a pain. No way I can get a nap in this weather. มันจะอยู่ตรงปลายนะ Take it easy. นู่นไงไปไงทีเนี้ยไม่มีนั่นด้วยนะเราต้องแก้พัซเซิลก่อนลองแก้พัซเซิลดูก่อนมัน ไม่รู้อะไรเลยนี่ได้กระสุนมาแล้วเนาะตายทิ้งระเบิดอ๋อนี่ไงได้ที่ต่ออะไรวะไอ้แกปปิ้งฮุกแกปปิ้งฮุกนี่ไม่ใช่แต่ว่าแกปปิ้งฮุกให้เราอันเดียวมีให้1 อันนะต้องไปใช้กับบนนี้หรือเปล่าไม่ลืมกดผิดนี่ต้องเก็บขึ้นมาใช่ไหมแล้วกดทีวางทีครับวางเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงเดี๋ยวก็ไอ้นั่นมันไม่ใช่ดอกบัวที่มันจะเปิดให้เราไปเหยียบหรอมันทำอะไรได้อะต้องใช้พลังงานน้องก่อนโอเคบนนี้ขึ้นมามันก็มีให้นี่นึกว่าต้องต่อ2 รอบตรงนี้แล้วกันไปด้วยเรียบร้อยครับโอเคแล้วก็อันถัดมานะอยู่ด้านขวานะตรงนี้นะปลายนู่นเลยนะต้องไปข้างบนหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่ไม่ผมว่าใช่ละ น่าจะข้างบนครับแป๊บนึงนะขึ้นทางนี้ชีวิตจะดีกว่า
น่าจะอยู่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวกดอะไรวะเนี่ยโอ้ยอ๋อนู่นไงเรียบร้อยครับแล้วก็ไปต่อตรงนู้นยอดเหรอไหนวะอ๋อนู่นไงล่อนลงไปค่อยๆเด้อโอเคแล้วก็ที่เหลือจะเป็นบนนี้แล้วครับน่าจะนะถ้าไม่มีใต้ดินไม่รู้มีใต้ดินเปล่าชิ้นนี้ This blinding sunlight is such a อ้าว pain. อยู่ข้างล่างเหรอ No way I can get a nap in this weather. วะโอ้เดี๋ยวเก็บไงอะ Take it easy. เอาแล้วนี้ปะเฮ้ยได้อยู่โอเคแม้เมยซ่อนไว้ด้วยก็ข้างในต่อแล้วจะมีชิ้นหนึ่งเอาได้ไงสุดยอดโอ้ติดThis blinding sunlight. มันจะมีอยู่ตรงนี้ด้วยข้างในหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่งั้นทางนี้น่าจะเข้าไปได้หรือเปล่าผมลองดูก่อนนะไม่แน่ใจไม่ใช่นะข้างบนเหรอเราอ้อมนิดนึงนะเอ้ยจุดถ่ายวิววิวตรงนี้สวยกันนะTake it easy. จุดถ่ายวิวอะไร จุดชมวิวจุดถ่ายรูปกลายเป็นจุดถ่ายวิวแล้วก็จะมีตรงนี้ต้นไม้หรือเปล่าต้นไม้แน่เลย Take it easy. ขึ้นไงเนี่ยเราวิ่งขึ้นตรงนี้ได้ปะชัดเลยนะบนนั้นนะพอได้อยู่yes โอเคเหลือมันจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะเช็คก่อนไปยังไงดีวะมีอันนึงอยู่แถวเนี้ยครับอาจจะอยู่ข้างล่างลองเช็คเราลองบินไปดูได้ Take it easy. โอ้มีนั่นด้วยนี่หว่าต้องไปปลดล็อกชื่อว่าอะไรนะไอ้วอลเหรอวะใช่วอลหรือเปล่าอ๋อนี่ข้างล่างนี่น่าจะเป็นวอลนะใช่หรือเปล่านะจำไม่ค่อยได้แต่ว่ามันต้องอัพเวลเสาให้ได้ก่อนหรือเปล่าเวลสุดท้ายแล้วก็เปิดวอลก็จะครบโอเคเดี๋ยวนะมีตรงไหนอีกเฮ้ยอันนี้อยู่ห้องไหนหรือเปล่าวะเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วไม่ใช่มั้ง
อันนี้อยู่ตรงหาดอะครับตรงหาดก่อนก็ได้แต่ไปไงดีวะเนี่ย ไกลจัดอุ้ยเอาเด้งกลับมาเฉยเข้าตรงนี้มาทะลุหาดหรือเปล่าลองดูได้ครับหาดมันไกลเลยนะใช่หรือเปล่าวะเนี่ยมันออกหาดจริงๆใช่ไหมไม่น่าใช่ทางนี้ว่ะผมว่าอันนี้มันน่าจะลงไปใต้ดินแล้วหาดน่าจะออกอีกฝั่งหนึ่งน่าต้องเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งครับน่าเส้นนี้มากกว่าเส้นนี้เราจะไปหาดไม่มีป้ายปักหรอ เส้นนี้ไปหาเส้นนี้ลงไปแกนโลกอะไรเงี้ย ตลกดีเก็บนะเก็บทำไมไม่รู้แต่ใช่เรามีซ้ายขวา Take it easy. ขวาก่อนแล้วซ้ายก่อนแล้วขวาร้ายซ้ายดีเควสไฟล์แล้วไปค่อยมาเคลียร์ครับมีคนล้มอยู่รีบดูเร็วไม่หรอกฉันจะไปเก็บเดโดคูลัสนะนายรอไปก่อนแล้วกันนะนี่ออกหาดละตรงไหนวะโอ้แดดอย่างนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ Take it easy. จะอยู่แถวเนี้ยครับเนี่ยยามพระอาทิตย์ตกสวยสดงดงามอันนี้อะไรมันชุดอะไรชุดอะไรเฮ้ยอันนี้เราดึงไปได้หรือปะดูห่างมากไปไม่เป็นไรหรอกมั้งโอ้เอาดวงอาทิตย์ตกไปแล้วโอเคแล้วก็ตรงนี้นะตรงนี้มีอันหนึ่งแต่ไม่เจอขุดหรอกใช่ขุดได้เชดหรือมันอยู่ในเชดหรือมันอยู่ใต้น้ำโอ้ยอยู่ข้างล่างแน่เลยวะ ไม่น่าใช่ในเชดครับข้างล่างแน่เลยลองดูข้างล่างแล้วกัน Take it easy. ในหุ่นแล้ Take it ว easy. วันนี้หรอจำได้ครับคล้ายคานะว่ามันมีนะว่าประตูนี้มันไม่เปิดวะเดี๋ยวไม่ผมเคยเปิดไปแล้วเหรอเอาละอ๋อตรงนี้มีอันหนึ่งเหรอTake it easy. ตรงนี้เลยข้างบนหรือเปล่าทำไมไม่คุ้นเลยวะตอนนี้เริ่มเดี๋ยวมันต้องกดลิฟต์ไม่คุ้นนะนี่ไม่คุ้นอ๋อนี่ไงตอนนั้นน่าจะเก็บไปไม่ตายเถอะเดี๋ยวนะเราเหลืออีก
3 หรือ 4 หรือ 5 อันไม่รู้เยอะอยู่ไปทางนี้ Take it easy. เริ่มงงทางละเอาตรงนี้ตันดีกว่าตรงนี้นี่ไงประตูลืมเปิดนี่Take it easy. ลืมเปิดเมื่อคราวที่แล้วเครื่องนี้มันดูเหมือนใช้งานได้เนาะโอเคอันนั้นเราเอาไปแล้วแต่มันต้องมีอันหนึ่งช่วงในนู้นนะเอาไงวะจำได้มันเดินทะลุจากข้างในนี้ไปได้ปะคุณว่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะหลงนะอันนี้หรือเปล่ามันไม่ใช่เลยวะห้องควบคุมส่วนกลางปะเนี่ยอยู่ในนี้เหรอแต่น้ำก็เด้งอะนะอ๋อนู่นโถ่เอ้ยไม่ได้จริงบางอย่างนี้น่าจะเก็บไปตอนมามันวนมาใหม่แล้วมันงงจริงเลยดีเนี่ยมาถูกทางโอเคเหลืออีกไม่เยอะแล้วครับจะเหลือไปตรงนี้เหรออ๋อข้างล่างแน่เลย4 อันมั้งน่าจะ4ไม่ก็3กูมาอยู่ในนี้ละเห็นนะอันนึงน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงเอาอันไหนก่อนดีวะนะข้างหลังนี้ก่อนแล้วกันนี่ผมไม่รู้อะมีตรงนี้ไหนวะอ๋อนู่นโอเคเรียบร้อยโอเคแล้วที่เหลือน่าจะอยู่ข้างในเนี่ยครับ2 หรือ 3 อันเนี่ยไม่แน่ใจTake it easy. เราต้องไปจากตรงนี้ปะคือข้างล่างหรือเปล่า Take it easy. รู้สึกมันไม่ใช่เลยวะจะมีตรงนี้ก่อน Busted. บนหรือเปล่าขึ้นลงกันตอนเราก็อ๋อนี่ไงโอ้โหมาแอบอยู่ตรงนี้ตอนนั้นมาไม่เจอโอเคเราก็กลับมาคราวนี้มันจะมีด้านนี้น่าจะด้านขวาหนึ่งแล้วก็น่าจะต้องลงข้างล่างอันคิดว่านะมาดูจากตำแหน่งแล้วเนี่ยอ๋อนู่นไงชัดเลยไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะไงนะไม่ได้ปะโอเคน่าจะเหลืออีกอันนึงครับตรงนี้แล้วก็
ข้างล่างแหละผมว่าข้างล่างอะลองดูเลยมันจะอยู่ตรงที่เราเหยียบเลยนะคิดว่านั่นไงว่าใช่ซ่อนไว้ตรงนี้ครบแล้วครับใช่ป่ะตรงไหนนะ36 อันโอเคไป Statue of Seven นี่ครับมันใช้35เรามี36คือเขาแถมให้อันหนึ่งแถมให้เฮ้ย achievement เด้งครับให้มารับของมาดูเลยใช่ไหมอ๋อได้มาแล้วเดี๋ยวกุญแจเปิดด้วยนะอันนี้คือชุดที่3เดี๋ยวนะมันต้องมีนี่เพิ่มดับต้นไม้ของโอเคอันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้เดี๋ยวค่อยทำอันนี้ของใหม่ใช่ปะนี่คืออะไรอ่ะอ๋อไอมอนใหม่นี่ใช่ไหมโอเคยังไม่เป็นไรนะครับก็ไลฟ์มา2 ชั่วโมงครึ่งอยากต่ออีกนิดนึงอ่ะอีเวนต์ไหมอีเวนต์มันยาวไหมอ่ะลองดูก่อนแล้วกันอาจจะเปิดแบบแง้มๆไปก่อนตรงนี้หรอวาร์ปได้ปะไม่ได้ไม่ถ้าดูจากลักษณะมันไม่น่าจะนานนะมันไม่น่าใช่อีเวนต์แบบเป็นเนื้อเรื่องยาวๆหน่อยก็ดูกันไม่บอกอะไรเลย โอเคลองดูก่อนแล้วนะครับลองเปิดดูเดี๋ยวข้างหน้าเรามาทำเควสฟ้ากันแล้วก็เคลียร์อีเวนต์ต่ออีกหน่อยจะได้ไปเปิดกล่องด้วยหลังจากนั้นวันนี้ถือว่าเน็ตไม่งอแงครับเนี่ยมันแค่เข้าไปตีนี่เองอ่ะใช่ปะเข้าไปตีในนั้นอ่ะในประตูไม่น่านานไม่ควรจะนานนักวิชาเกินสวัสดีครับสำเร็จแล้วแจ้งกุณหาจะให้ลองใช้ดูเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเหรอยืนพูดคนเดียวด้วยรู้สึกคุ้นๆ นั่นดิมันคุ้นๆไงไม่รู้อะนี่อันข้างล่าง อันข้างล่างชัดเลยคนเดิมเนี่ยเขาทำงานเสร็จแล้วเหรออ๋อน้ำยาเดือดสถานโอ้ my god อันนี้คือให้เราทำคนเดียวแต่ว่าให้เงินตอบแทน50 คนเลยนะเอาว่ะมาอุณหภูมิของยามีผลด้วยเหรอดูน่าสนใจอยู่นะ
อ่าแต่คือเราต้องทำไงแต่ก่อนครั้งก่อนคือเราเก็บพลังงานใช่ปะถ้าจำไม่ผิดลืมไปแล้วอ่ะ มันมีอีเวนต์คล้ายๆกันหลายแบบฮะลองดูแล้วนะลองดูหมายว่าจะได้ตังค์มากกว่าแหละมีดันเจี้ยนอยู่ไม่ไกลนี้ไอ้ที่ข้างๆเลยเนี่ยใช่นี่จำได้ลองดูก่อนแล้วกันครับไม่รู้เหมือนกันมามี4ด่านนะก็ยังปลดไม่ครบครับยังขาย2 วันคือ3 วันจันทร์อังคารพุธจะเปิดนั่นว่าวันพุธผมมีอะไรปะวะวันพุธมีแล้วเนี่ยวันพุธนี้มีแต่ว่ากลับมาก็ดึกได้สัก2 ทุ่มมาทำเควสฟ้าแล้วก็ทำอีเวนต์ตรงนี้ให้จบน่าจะได้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงโอเคอยู่นะโอเคมาคูณ4ไปเลยมอนก็เป็นมอนกีกี้ที่บินได้ไอ้คำที่ว่าบินได้นั้นหนูหมายความว่าเราจะใช้มีให้ลองด้วยฮะก็อยากลองอยู่นะแต่ว่ายังไงดีนะฟังกัสhello yeah I'm just speaking in Thai what should I do with this team maybe let's try if only I don't get hit I don't need to have the healer Time for takeoff. Illusion shattered. Quietly now. Fuse is lit. Goldfish up down. There is no escape. Think you can get away? Now you shall perish. Gotcha. Time for takeoff. A festive retreat. Quietly now. Busted. Let's play. Illusion shattered. Think you can get away? Fire hazard. Quietly now. should be okay now around 3,000 score is okay I guess Brace yourselves. shit Time for takeoff. wrong skill How rude. Gotcha. Fuse is lit. There is no escape. Busted.
How many score do I need for the... Oh wait, okay. Never mind. Next stuff we have... Actually, I think I can use the same team as before. Let's try. Think you can get away? Shouldn't be that hard. Shine down. Oh, maybe not. Gotcha. Take it easy. Okay. I have a little problem here. Time for takeoff. Not a big deal. Illusion shattered. Game's up. Time's over. Oh, Think you can get away? There is no escape. Quietly now. Go Bishop down! Gotcha. Things are about to get dicey. Time for takeoff. Let's play! Quietly now. Busted. Think you can get away? oh. Shine down. Gotcha. Take it easy. Game's up. Time's over. Fire hazard! Ha! Here comes the fireworks! Quietly now. Gotcha. Illusion shattered. Yeah. And this one, actually, I think I can use the same team for all of the challenge. Another test subject. Time for takeoff. Busted. Quietly now. Time for a light show. A festive retreat. Busted. Think you can get away? There is no escape. Here comes the catch. Time for takeoff. Illusion shattered. Gotcha. Inazuma shines eternal. Some target Think you can get away? Busted. There is no escape. Here we go. Fire hazard. Finally, some target practice. Here comes the fireworks. Time for takeoff. Foot. Gotcha. Quietly now. Where do you think you're going? Fuse a slit. Oh shit. Okay. That didn't count. Target practice. A festive retreat. Illusion shattered. Think you can get away? Things are about to get dicey. Raise a storm. Busted. Yeah. Pretty easy.
and okay, around 13,000 with this is a platinum, right? 2 star, it's okay. Next one is might be a little bit problem with these two. Okay, let's see. Fire and frost. Use the milk. Okay. Maybe I should go for yeah, let's go. Time for takeoff. No touching. Born of ice and frost. What did you Brace mean? yourself. Wouldn't think you can get away. Gotcha. Yahoo! Access denied. Happy to oblige. Next on the Born of ice and frost. That's close enough. Take that! Time for takeoff. Brace yourself. What's alive? Hi! Bloom as the flowers in Lapis. Guravan! Access denied. No touching. Ready? Testing my patience. Let's play. No, I'm not Think ignoring you can you. get away? Let's get Just it on! concentrating on this fight. Born of ice and frost. Access denied. Brace yourselves. Busted! Your coming was foretold! Time for takeoff. I can fix this. Blaze over. Born of ice and frost. Gotcha. Your coming was Busted. Game's up. Fun's over. What a play. You asked for it. Your coming was foretold! For the eternal! Okay. I think the problem is this one. Should I fire and water? Gotcha. Quiet. What did you mean by that? You're dead meat! I don't think I should be that hot. Or maybe. Oh shit. Time for a light show. Okay. Gold Bishop 2! Busted. Here comes the cash. Barbados! Lotus! Fuck off!
Gotcha. Here comes the fireworks! Quietly now. Gotcha. Take it easy. You're dead meat! Okay. Is that some kind of poem or some lyrics from music or something? Have to use frost and water. Can be. Let's try. Let's get down to All business. hail! Access denied. Next on the agenda. More! Busted. Kamisato Ari. Suiyu! No touching. Access denied. Lucky day. Gotcha. No touching. How's this? It's my lucky day. For Rex Lapis. Be still. Mind the deluge. Things are about to get dicey. Born of ice and frost. All hail. No touching. Oh. I swear by my sword. The devil's back. Access denied. Busted. Game's up. Time's over. Quietly now. Born of ice and frost. For Rex Lapis. Be still. Mind the deluge. Wait, hear me. Okay. Oh, better than last one. Okay, and I think this is end for now, because this two is locked for 11 hours tomorrow and 2 days later, which should be Wednesday or something. Okay, let's try to find the Shrine of Death. Where is it? Should be around here. Not sure. What are you talking about?
Oh, there. Take it easy. Yeah. You can. Well, what if it be in the middle, not a head or the tail? It can be actually one in the million. List that down. Treasure. One way to draw your target out of hiding. We should. Not this one. This one. Okay. Great, and we got the achievement. Okay, and the rest of them is exploring. Okay. I think it's over for today. I want to save the world quest for next stream, maybe on Wednesday at night. And it should be more than this. It may take 2 hours or more to finish all of them, but I think I will do it on Wednesday. So that's the end of today. Thank you for watching, and thanks for your, how to say. Okay, see you guys on the next stream. Oh, 3 hours stream. Great. Understanding. Yeah, see you next time. Bye bye. Good roll. Alright, maybe I'll take one more day off and knock out the rest of the work once I'm feeling up to it.